Buongiorno amore mio Buongiorno biscottino Mi faresti assaggiare un po' del tuo tè caldo? Ma certo, tieni Buonissimo, tieni Bacetto Io vado biscottina mia Ah, non dimenticarti che ti amo Ciao amore, anche io ti amo Sì, ma io di più Bu Oddio santo, Rumberto, ma sei un folle Mi stavi facendo rovesciare il tè addosso E vieni qua, dammi un bacio Finito, Rumberto Finito, mi faresti assaggiare un po' di tè Tieni Grazie Buono, tieni Ma, ti è canta una cosa lì dietro per te? Dove? Ci caschi sempre Sempre il solito colline Adesso vado Ciao, ci vediamo più tardi Ciao Oddio santo Dove? Amore Ciao Grazie.